Well, an tabhacht bhaineann le Seachtain Na Gaeilge ná go spreagann si go leor pobal a fud na tíre le imeachta Gaeltachta a chur chun cín agus an óid go mór í trúd nach bhfuil bainte go leis an nGaeilge i rinne bliana bainne si tríal as an nGaeilge rinne Seachtain na sin. Agus is dóilm sa go mííon tuna chur fadtéarmach ag Seachtain Na Gaeilge agus takeíonn go thomláin leis. Well, is dóilm go leor bonna go rialtas gon teanga agus nuair a capú breanchán mar cheannaire i dtíonna Fáil dógar sé go mbeadh an Gaeilge fíor thabhachtach i ré am mar híiseach agus sin mar atá agus na coppla míon nuas d'ailtimid an strateis is cuimsithe dar an a riamh gon Gaeilge an strateis 5 bliain. Ar rói á tháinig an rialta seo guacht tu go leor lordianta ach na deangacha efagóla bunú ifig an commissioner teanga bunú Forras Na Gaeilge agus go leor rudí eile agus mar sin is féidir rá tibh mó agus tibh stig an Gaeltacht fud na tíre agus go dtíobhanna fud an domhan áit bhfuil caracha ollscoil in níos múine na Gaeilge tá Fianna Fáil fíor gníomhach agus tá rialtas i dtíobh na Gaeilge. Well, is rud bháin a bhrisins mo chraí i ri Seachtain Na Gaeilge go minic bíam thar sáile san na rialtais. Ar rói bhí ráiteasa sa seanna de dtíobh na Gaeilge agus bhí me páirteach na ráiteasa sin agus dógar mé an sin go bhfuil amhrenú tosaithe ar gaiiteán agus an óid heastais sin mar an nóir dhearnach an nearnú amhrenú ar chaiteán na Gaeilge is leiche blianach ina bhí an agus tá gá le né thuairt suas gan dáta tá sé sin tosaithe go bhreisir nómar eile tá dianta le blianta beag an nuas mar hampla stadas go oibre gon Gaeilge san níú agus an rudaí sin ar fad. Comáile sin tá anachas orm Seachtain ó desáran trogaing baim mé i Gaeilge Pobail feriste i bronnú trófriú chlár na Gael ócaid fíormhór Gaelach ag an amseo go bhliain.